Mi ta trainer di estudiante, anto mayoria di e muchanan ta muchanan ku a lanta di kidenan. Anto dor ku kidenan no ta di vèlt, anto mayoria nan ta bisa ku e muchanan ta bal kriá kiden kidanan, anto mi a disidí di di saka tur e muchanan aki pasobra kiden ta tin hopi talento. Anto djakinan nos a bai na vèlt di estudiante. Aktualmente nos ta nos ta den organisashon di estudiante. Anto einan nos ta bai tur djamars ku djaweps anto tur djasabra nos ta hungando. Pero mi ta hopi contento pasobra mayoria muchanan henter dia tur atardi nan ta hungando futbol aki riba nan. Aki den tin por lo menos un binti mucha ta hungando futbol tur dia aki riba nan. Nos a pasa mayoria kasnan banda mi banda mi kas bin abou. Nos a lora drenta kas pueblo nos a bai wak e vèlt di bala. El a bishita un par di kas ki den tambe den kas pueblo na Madiki kinan. Hopi komentario di e vèlt di bala hopi hende ta kontento ku nel i nan ta kontento alabes ku nan wak paso bo mi sa E banda mi ta tin un señora di dies aña pasá la wak. Selmar ta hasiendo un bon trabou di pikendo net dilanti mi garashe mi tin hopi shushi ku di basta tempo nan ta usando komo un dòm. Mi mes a bisa mi mes ta bai traha un bòrchi pega ora nan keda kla ku no ta dòm ei bou. Spera loke nan a bisa nos ku nan di buta yerba nan seria bon pasobra ya. I nan bo kontrola e bala mas bon, bo no ta kai mas herida ki koni. Ora bo ta hunga riba yerba, bo ta kontrola e bala mas bon. Ya i nan bo bo por tira mas bon, bo bo pia no ta pega fásil. Belgi ta mane gewoon piedranan full plat. I despues nos a trese golnan di nos mes. I despues nos a bai papia ku FCA pa nan lantel un tiki, anto nan a djis lanta mitá. Pero hopi mata a kuminsá krese ki koni. Y asina el a cuminsa despues awor ta mehorando miho.